Улаан-Үдэ хотын захиргаанда һунгамалнуудай зүблэлэй 18-дахи сесси үнгэрбэ. Ээлжээтэ сесси дээрэ 12 асуудалнууд хараада абтаа. Түрүүшын асуудал хадаа 2026 оной хотын бюджет, мүншье 2027, 28 онуудай түсэблэлгын болзор болоно. Улаан-Үдын мүнгэн һангай хорооной түрүүлэгшэ Жаргал Будаевай хэлэһээр, ерэхэ жэлдэ хотын һанда 73 сая түхэриг дуталдахаар хүлеэгдэнэ. Бюджедэмнай нүгөө жэл хүндэшэг байна ха юм даа. Тиигээд манай 22 миллиард бюджет. Тиигээд лэ өөдөнгөө лэ юу гэхэ, доходная часть, тэндэ ехэл дээшэнь болгохо хэрэгтэй байна. Тиигээд безвозмездное поступление 14 миллиард ерэхэ байна. Тиигээд лэ жаахан манай һанаа соо хүндэшэг байха лэ даа. Ажалаа лэ һайнаар хээд, налоговое, не налоговое поступление дээшэнь болгохо гэжэ хэрэгтэй байна. Гэбэшье удаадахи 2027, 28 онуудта хотын бюджедтэ хэды мүнгэн орохоб, харин хэдыниинь гаргашалагдахаб гээшэнь ороһонтоёо адлирхуу байха. Тодорхойлбол дутагдал хүлеэгдэнэгүй. Һунгамалнуудай зүблэлэй сесси дээрэ «Патриот», «Радужный», «Исток», «Сарана» гэһэн дүрбэн ТОС-уудай хилэ газарнууд албан ёһоор тодорхойлогдоо. Тиимэһээ мүнөө тэдэндэ өөһэдын түсэлнүүдые зохёохонь нилээд хүнгэн болохо. Улаан-Үдэ хотодо аяар 104 ТОС-ууд нютагай ажалнуудые шиидхэжэ, нютаг дэбисхэрэй һайжаруулгые дэмжэжэ, ажаһуугшадаа нэгэдүүлжэ, нютагайнгаа ажабайдалай шанарые хамта һайжаруулна гэжэ тэмдэглэхэ шухала. ТОС-ууд манай вообще бүхы ород гүрэндэ, тиигээд манай буряад хотодо, буряад нютагтамнай, Улаан-Үдэ хотодо ехэ ажал ябуулдаг байна. Тиигээд хөөрөөд үзэхэдэ, ТОС-ууд тухай хөөрөөд үзэхэдэ, би өөрөө ТОС-һоо гараһан хүн байнаб. Тиигээд ехэ ТОС-уудай поддержка юумэ үгэжэ байхадань ехэ баяртай байдаг. Тиигээд энэ ехэ хэрэгтэй ажал гэжэ һананаб. Манай арад зон өөһэдөө хуу суг администрацитайгаа ажаллажа байхадань ехэ зүб гэжэ һананаб. Бүхы ТОС-омнай юридическэ болохын түлөө, хуу законгоор хуу ажал юумэ ябуулхын түлөө, тэрэ мүнөө субсиди гэнэбди, тэрэ грантовый мероприятие юумэндэ хуу хүртэхын түлөө тэрэ ажал ябуулха хэрэгтэй байна. Тиихэдэ ерэхэ жэл Улаан-Үдэ хотын байгуулагдаһаар 360 жэлдэ зорюулагдахаар баталагдаа. Хотын түрэһэн үдэрэй баяр ёһолол түүхыень шэнжэлхэ, соёлой һалбариһаа эхилээд ниигэмэй бүхы эмхи зургаануудые хабаадуулха зорилготой хэмжээ ябуулгануудай үндэһэ һуурин болохо. Энэ түсэл бэелүүлгэдэ 3 сая түхэриг һомологдоо. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад ФМ радио шэнэ гэртэй болон хүндэтэ айлшадаа угтан абаба. Диалектнэ радио гээл даа, тиимэ радио манай Орос гүрэндэ үгы гэжэ би мэдэнэб. Тиигээд тэрэ манай эгээ түрүүшын гэрнай гэхэдэ, БДЦ, Бурятский деловой центр, Михаил Викторович Слипенчук маандые тэндэ баһал, юу гэхэб, өөрынгөө дали доро абажа, өөрөө ремонт юумэ хээд, тиимэ амяараа үүдэтэй тиимэ юундэ байлгаһан бшуу даа. Тиижэ маандые оруулһан байна. А мүнөө болоходо гээл даа, бидэтнай тэндэ байхадаа баһал, юуб гэбэл, тэрэ гэртэ мүн байхын аргагүй, түрээсэлгэтэй байгаа, мүнөө байхадаа өөрын байратай болоод байнабди. Буряад ФМ радиогой дамжуулганууд 9 жэлэй туршада үдэр һүнигүй нютагай элдэб хэлэнүүд дээрэ агаарай долгиндо гарана. Эгээл эхинһээ хүдэлжэ байһан сэтгүүлшэд мүнөөдэр баһал шагнагшадаа баясуулна. Би одоол эгээ түрүүшын үдэрһөө, 2016 онһоо, сентябриин 11-һээ мүнөөдэр болоторол Сэлэнгэйнгээ үдэр даажа ябана гээшэб, энээн дээрэһээ би одоо ехэ омогорхолтойб. Юундэб гэхэдэ, одоо өөрынгөө аймагаа, өөрынгөө нютагаа иигэжэ дээгүүр абажа, үдэр бүхэн магтажа ябахадаа ямар ехэ буянтай хүн гээшэбиб гэжэ би һанажа байдагб. Тээ, манай хааштай даа, нютагай хүнүүд хуу нютагайнгаа үдэр хүлеэгээд байдаг лэ даа, тиимэ гү? Ну, гоё байдаг лэ даа. Уужам һаруул шэнэ студи мүнөө үеын оньһон түхеэрэлгэнүүдээр дүүрэн хангаганхай. Тиин айлшадаа эндээ угтан абахаар бэлэн. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.